Nah, dimin wah yaq gae kire-kire tutuq jatah saq yaq ndot leq dalem nerake, benyanyi ni si nerake niki. Aneh. Taun benyanyi dengan isi nerake ceket. Napi unin benyanyi jamaah? Ya Hannanu ya Mannanu wa ya Dayyanu ya Sultanu. Malaekat Zabaniyah manik Allah Ta'ala, ya embe toq naraq seden suaren empoh-empoh aran kaku. Ya Hanan, ya Dayyan niki nama Allah doang jamaah. Teteliti-liti selung leq dalem nerake taoq. Montang ti teboyaq jamaah. Leq dalem awuk-awuk saq dalem nerake jamaah. Teboyaq-boyaq selung nyeleng kocet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Para asatiz yang kami hormati, pimpinan Majelis Taklim Sirajul Huda, Montong Bile Pauq Dandaq, Nanda Ustadz Ahmad Jumaidi yang sangat saya cintai, para pemuka agama dan pemuka masyarakat yang saya hormati, segenap santri dan santriwati yang saya cintai, jamaah bini, jamaah bini, hadirin hadirat rahimakumullah. Amin ya rabbal alamin. Pertame-tame juluq silaq tiang ngiring aturang syukur jok Allah Ta'ala. Sampai dengan jam niki, menit niki, detik niki, masih tiang ngiring tekican umur siq Allah Ta'ala. Masih tiang ngiring tekican sehat. Memasuki hari yang ketujuh daripada bulan Rajab. Alhamdulillah syukur, alhamdulillahi rabbil. Ampoq saq perlu laloq syukur jamaah laki, jamaah bini. Lantaran tame leq dalem bulan niki mulai tepetaeq kajin amal ibadah. Piran saq ndeqman tame bulan Rajab jaq, lamun dekemos sekali, 10 siq tebayah siq Allah Ta'ala. Ape aran kemos, jamaah? Aran kemos, coba-coba ah. Ah, iya, wati aran kemos. Sekali tekemos piran di bulan sandeqman tanggal bulan Rajab, entah 10 siq tebales siq Allah Ta'ala. Laguq mangkin jaq lamun sekali tekemos, pire siq tebayah jamaah? 70. Berarti berlipat ganda. Lamun tengaji mangkin, berarti pade kenen dait tengaji 70 kali. Lamun pelinggih beramal isiq kotak mane-mane 2000, napi lagi jaq jangke 5000. Araq telon amal baruq niki jamaah? Pire? Tiang araq majelis taklim tangto Sundat jelo Jumat galeng-galeng jam 2. Tesiepang kotak amal endah. Mun tiang gitaq jamaah bini nyenjauq saq beaq niki 100. Nah, kendel. Kencen lime doang saq mentie nelon ane. Oh, 500 unit tiang. Demi lepas selung jaq ie nukah. Nah, laguq mangkin 5000 siq side beramal jamaah bini pade kenen dait di bulan saq lainan 350.000. Ndeq taq demen jamaah tanggih. Ande ndeq bait tupaq lowong, araq girang lowong. Araq girang bait tupaq ngome. Ande nane toq tupaq 5000, ande uiq 5000 poq mangkin tupaq 350 ndeq tiaq demen. Oh, dakaq jaq melekukeng bungkak liq tengaq bangket silaq jamaah. Siq lelah te. Laguq lamun tepetaek gajin te jaq. Kawan te ndeq nyapah, kawan te ndeq mangan. Nah, maraq nike jamaah jari sanget siq tiang ngiring syukur mangkin tijani bedait kance bulan Rajab. Kali sekali, alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, sendeqman tiang matur lebih lanjut, silaq juluq tiang ngiring pelungguh aturang selawat salam tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan jangken temate adeq tegenem, adeq tegirang jalanang sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dait mudah-mudahan ie langan tiang ngiring tesyapaat eraq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jamaah laki, jamaah bini. Lamun tiang ngiring berbicara tentang Isra dait Mi'raj, saq paling julu tepekuat adalah iman. Napi? Lantaran lamun kurang kuat iman, lamun akal doang main, paling tidak yaq teragu-ragu, bisa jadi ini te ndeq sedu. Kembeq? Lantaran pemargi Rasulullah kelampan Nabi saq margiang Isra Mi'raj oleq Masjidil Haram, Isra jangke dateng Masjidil Aqsa, Isra aran niki. Nah, kemudian taek oleq niki jangke dateng atas langit saq kepituq sampai Sidratul Muntaha, taek malik jangke taoq saq paling atas teparan aran mustawa. Kelampan tiang pelungguh andeq taq lampaq doang jamaah oleq Masjidil Haram sampai Palestina, kurang lebih 3 bulan telampaq pun dateng. Taek oleq niki langit pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, pitu. Satu lembar langit niki antara langit pertama dan langit kedua terus sampai dengan langit kepitu, perjalanan 500 tahun. Anden tetaek selembar 500 tahun terus anden telampaq. Berarti langit saq pituq niki doang saq tebutuhang waktu, berarti kurang lebih 3.500 tahun. Tulak malik berarti 7.000 tahun. Terompok isiq 6 bulan, dito-dite 3 bulan. Nah, niki ditempuh oleh Rasulullah maraq manik Allah Ta'ala saq di dalam Quran, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan." Ndeq bau pol semalem jamaah tanggih, kurang daripada satu malam Rasulullah sudah kembali. Anden akal doang mikir, sadu teq tao ndeq. Sadu teq tao ndeq. Mbe nentang kurang semalem Rasulullah perjalanan 7.000 tahun sebenar. Nah, laguq lamun iman main bisa doang terjadi. Kembeq lantaran ayat Quran saq baruq menjelaskan napi manik Allah Ta'ala, "Subhanallazi asra bi abdihi." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nenten bemanik Allah Ta'ala, "Subhanallazi sara." Lamun sara berjalan, lamun asra memperjalankan. Jari ye tepelampaq Rasulullah, ya. Lamun ye lampaq jaq ndeq dait-dait niki. Laguq ye tepel. Taun darang keningo. Taun darang keningo. Berembe ruen. Berembe kebeleq. Berembe kebeleq mate. Mbe tao nisaq. Mbe tao girang. Yang kan tenyereng siq koden. Ande naraq jamaah bini baruq paye juluq ojok bangket, sementare saq mulai ngaji. Nah, dimin wah karing saya mulai ngaji berangkat, misal lo niki leq Danasari, ande naraq, araq Danasari ya, Pak? Berangkat noleq Danasari, jamaah di mana persiq diriq, mandiq daus, wudu, berangkat. Baruq entaeq oleq bangket. Di bangket baruq to, di pelepe taoq nyampe-nyampe, ye taoq nyapah. Nah, dimin dateng niki bekaruq-karuq. Nah, badeq kejaq saq jago merah nu je. Laguq emboreke lalo ndeq semen. Bares, tok dateng bale jaq keboyaq do. Dimin selesai ngaji, dimin dateng bale mau periksa. Oh iye, nane pemenoq di poton jarum pentol no. Lah mengko tu si poton ni kibruk nek pedasang geri. Mbe lai. Aro lelah tisu deq dedait. Senung jaq ye boyaq batu. Assalamualaikum, muni. Waalaikumsalam. Apa ya kamu leh? Wah, kojok dandak baru muni. Ini saduk si batur. Ande lampaq keningo oleh Danasari dateng niki jamaah. Pire menit pun dateng? Pire taun ampun daq dateng niki jamaah? Nanin tante mikir jamaah, laguq apakah ie lampaq atau araq toq numpang? Dikelelek toq numpang jamaah. Nah, berarti Rasulullah lamun ie lampaq jari bau-bau laguq aran jaq ie tepelampaq siq dengan saq pelampaq. Ih, model-model saq maraq niki jaq ie ampun tembeq ayat niki siq Allah Taala bemanik kene Subhan, Maha Suci daripada segala sifat kekurangan, ndaraq doang to ndeq tao nene. Sedun tejari mangkin jamaah bini? Nah, sedun. Araq berjam saq hadir ni? Jam pire? Jam pire? Jam 12 lebih pire? Oh, kurang jam 12. Berarti betelah. Mangkin jam 11.40. Jam 11.40. Nah, mangkin tengaji jamaah seberaq unin tiang. Piran entah deq betelah, bareh jam-jam 4.30. Misal. Tangkawe bae tiang bae, deq tangkawe ni misal. Momot side beselanggah. Piran bayaq dateng jam 5. Arep unin, niki mau dedem kuncian, tret, tret, tret. Mele de jam 3.35. Dateng, lamun tepelampaq niki jam, laguq lamun ie yaq lampaq jam anu ni, ai, de kesekat. Unin tenggi. Nah, laguq lamun teputer jaq araq dengan puter. Mele jam pire side anu, tenggi setokol anu tak dateng. Nah, niki yang tebait dalil, sehingga tiang pelungguh senamian ndeq tiaq ragu-ragu. Tambah cerite sekediq, nggih? Tambah cerite sekediq. Araq dengan laeq teceritaq Isra Mi'raj. Laguq mun indeng-indeng, aduh, ne jaq mung kaput unin. Mung kaput pejamaq ne jaq unin. Ndeq ie tedengah unin muq nuleq. Uleq-uleq dimin dateng bale muq panas tian. Ape bayaq kekaken unin. Sugun tame leq pawon sangkok. Gerokok doang tian. Engkah kenapa yaq kaken sai kekaken unin. Berarti mungkin sai kaken jaq tu selaq. Aroh. Ne be mai. Lemaq temeli dare unin muq dare araq bedoen dare muq gorok. Araq genyam, girang anyam dare. Araq. Dendeq girang anyam dare. Lamun dare doang to ndeq girang, ndeq girang ngaji jaq jamaah tanggi. Oh, kanggo tanyam dare, kanggo jamaah. Laguq dendeq saq ndeq ngaji. Dait ande de anyam dare jamaah kanggo laguq dendeq girang bebauan. Taon dare bebauan? lito daren batur tebau. Malik nie lamun lalo daren tebau. Ie aran bebauan. Oh, kanggo Tuan Guru, ndeqn kanggo, haram. Araq girang bebauan ni. Ya, laguq kan wah tebejanji solah-solah Tuan Guru, lamun jok to daren kebau, aoq. Laguq lamun kamu jok daren kebau, aoq. As-sulhu jaizun bainal muslimin, berdame solah-solah niki kanggo leq dengan muslim. Illa sulhan ahalla haraman aw haram halalan. Kecuali perdamaian saq kanggoang barang haram dait saq haramang barang ndeq kanggo. Nah, niki jamaah berdame laguq ie haraq ie kanggoang barang haram, ndeq kanggo lamun saq maraq niki jaq timaq te berdame. Kembeq? Lantaran ite bait due karaq dengan tanpa ada tukaran. Nah, jadi pade kene ndit maling. Nunasang mun dengan maling paling sampe sekeq araq mun areqang tejaran due. Araq? Iko, yo, nah. Ye bait due karaq dengan, dengan tanpa pengganti. Nggih. Laguq wah teberdame, wah tebersoloh. Oh, dendeq kadu niki doang. Mangkin dengan berzina kanggo te ndeq? Laguq bejanji lamun betian berembe? Rede ke kakaq. Kanggo jarine. Jadi tetep niki jamaah haram ndeq kanggo. Nah, mauq bau daren mauq gorok. Ni bemain daripada panas tian, mauq persi, mauq panggang. Ndeq neman masak laloq jamaah, useng laloq leq julun api. Muaraq telage beleq. Harus telu mandiq juluq ni. Demen dateng sering telage niki lekaq kereng jamaah. Mauq nimpoh. Hep. Tures-turesen. Teleq-teleq diriqen. Nine jarine. Nie sendiri bengaq teleq diriq, yoh. Makat ngene potongan. Baruq jaq gatah ruen oneq. Makat tures-tures, makat engkedep doang, maq ruen penganten. Melengu, kembeq kunin. Baruq nyaq taek, boyaq kereng, sai jage pelaiqan. Taun merekut doang, mene yaq taek, kereng tepelaiqang, yaq nendot, ijo tebekereng doang jemaah. Mun araq dengan liwat, jauh langan aran dengan mandi. Eh, Bapak, mungkuih. Terpakse ndikat ngenah. Mule jaq dengan nunduk doang, laguq sisaq tekuih jaq tinjok. Tiang doang wah tiang tekuih niki jamaah. Wah tiang liwat araq to di taoq Dese Rarang, Tanggahar, aran Rembun, todoq dengan mandiq-mandiq dengan ini. Kebetulan lelesan laguq taun tekeq dengan mopoq mandiq to. Nine ndeq tengengat-ngengat. Laguq dimen papah to, ndeq andang te mandiq, une tinjok, terpakse tengengat. Siq bikas mah dengan nine coba tedoq bae. Siq tinjok laloq terpakse ngengat. Cuman ndeq tang saq endeng maap doang. Separo dengan maraq tadah separo, tinjot muq ngengat sere rapet, lain maap, aoq maap, unin nggih. Jauh, tangan nyeleder, "Eh, Bapak," nih, tekuih. Telangan do ndeq tebani dengan mandiq tie. Ndeq te belangan temaeh telihan laloq, kune. Akhir tekuih jaq. Apa-apa jaq araq. Telihan lalo bapaq. Tunas singgaq kereng boyaq kereng gamaq. Oh, gampang. Kereng sai jage pelai angkaq gampang. Mun mele kereng, araq syarat. Ape? Mun mele merariq kance aku jaq. Siq telihan lalo jamaah ro silaq. Lakaq saq merariq, wah silaq pokok teboyaqang tiang kereng. Oh, teboyaqang kereng mau timpohang. Nah, ni dong te silaq unine milu langsung merariq jamaah. Nah, kire-kire kengoneq saq teperuntung mauq anak due ukuran. Ya, berarti secara normal di tiang pelungguh kire-kire 3 tahunan ya kita nggih. Nah, to tao ninget bahwa wah tunuq dare laeq. Ane kakaq, laeq saq ndeqman merariq, inget ku aku tunuq dare to, laeq aku lalo boyaq sang masih. Eh, lah sing kamu. Wah taq 3 taun jamaah, lalo boyaq dare saq wah tunuq laeq. Into wah loaq, ndeq kelado doang boyaq, ya lu nin tekene siq semangat. Lalo-lalo boyaq. Masih maraq bengan. Saq setueq ndeqman masak, saq setueq wah masak. Api jaq perak. Alhamdulillah, masih darene maraq bengan. Memboyaqang ya api jamaah mau malik, balik ke tunuq. Malik ke nuseng. Lalu mandi unin. Malik ke nimpoh tures-tures, mame jari malik. Antenane jaq paran dengan main sulap, nggih. Nah, laguq niki jamaah, manusie niki baruq ndeq sadu. Ndaq masuk akal unin. Mau tekaput, paran diriq tekaput, takal-akalang jamaah. Nah, lamun Allah Ta'ala mele, lamun Allah Ta'ala kayun jamaah. Nine yaq mpiaq jari mame, mame yaq mpiaq jari nine. Lamun Allah Ta'ala kayun jaq, ndeq naraq to ndeq tao. Maraq entan saq petaeq Rasulullah, ie ne atasan isiq niki yaq lumbar masih lamun Allah Ta'ala kayun jaq. Tetep tidak ada nama mustahil jamaah di Allah Ta'ala, nggih. Nomor due, adat nie jamaah. Anden tiang pelungguh tunuq manuk, tunuq dare, baruq masak setoeq, poq tebini ne 3 taun kire-kire masih tao ndeq? Masih tao ndeq? Oh, wah, ndaq loas wasilah. Laguq lamun Allah Ta'ala kayun jaq, dakaq jaq 10 taun maraq bengan. Nah, jadi sanget di tiang pelungguh senamian lamun awali pengiringan tiang dasari dengan iman jaq, timaq jaq atasan disiq nike ye lumbar Rasulullah jamaah senamian ndeq naraq istilah sai ndeq bau lamun Allah Ta'ala kayun. Nah, mangkin niki yakin tejarin. Nah, dimin tuharan yakin, kemudian yaq tangiring mengambil hikmah daripada keberangkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq margiang Isra dait Mi'raj, terimaq sembahyang tampi solat saq lime waktu niki. Jamaah senamian, Isra Mi'raj dait Quran saq tican Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki merupakan mukjizat yang terbesar. Peristiwa luar biasa saq ndeq terjadi biase di manusie, ie terjadi di sekeq nabi, suahan tepiaq jari nabi, niki ie teparan aran mukjizat. Silaq lamun manusie biase jamaah seselaq-selaq silaq. Tao nyaq bau nengkesur jok langit pertame, ije doang sempelot. Nah, laguq ie terjadi leq Rasulullah, niki namanya mukjizat. Lueq mukjizat Rasulullah, laguq saq lain-lain niki jaq termasuk kecil. Antara lain, luaran laeq Rasulullah mensare, ape kene mensare? Oh, paran tang jari ketaon. Aran-aran tang jamaah tang niki ndeqn tao perbedaq mensare dait mensiran. Mensare Rasulullah leq iwaq Sayyidina Ali. Juluq tebegalang sekediq manik Rasulullah. Mensare bian-bian jangke serep jelo. Yaq sendani isiq Sayyidina Ali, care tite yaq ndodok, yaq ndodok siq Sayyidina Ali, ndeq bani. Ndeq nyaq sendani Rasulullah, ndeq neman Sayyidina Ali, ndeq neman Sayyidina Ali sembahyang asar, solat asar, munggah asar. Mentangi-tangi Rasulullah ne jaq serep, wah, jelo Ali di magrib, nggih, wah sembahyang asar. Ndeq tiang neman, ya Rasul. Ane kita, ya. Wahai jelo tulak juluq. Ali ndeqman sembahyang asar. Tulak jelo niki jamaah malik araq asar. Ite tao tetawen ndeq? Niki ye teparan aran mukjizat. Lamun leq para nabi rasul, lamun terjadi leq para aulia Allah, para waliullah, niki ye teparan aran keramat atau Mbe conto maraq entan karomat Imam Rafi'i, murid si Imam Syafi'i niki jamaah. Imam Rafi'i yang seleting dengan Imam Nawawi. Kadang-kadang malah lueq tao berbeda pendapat Imam Nawawi dait Imam Rafi'i. Leq dengan saq yaq mandiq wajib. Mandiq men, mandiq nipas, mandiq junub, niki mandiq wajib. Basen Imam Rafi'i, wajib juluq tepersiq lamun araq kotoran leq awak. Waktu beneq misal jamaah, adeq persiq juluq bisoq. Dengan nine kadang-kadang meneq atau tas baru, ini nggenjaq peneq. Bisoq ye juluq bersih. Ndeq nengkah araq nejis di awak tamplung. Kadang-kadang wah tepeneq siq kanak. Nganak kode jamaah. Adeq persiq ye juluq, bisoq ye juluq, dendeq man berniat juluq, wah saq keruan bersih baruq beniat mandi, sahajaq ku mandi wajib karena Allah. Lamun ndeq, berarti mandi tidak sah. Laguq lamun menurut Imam Nawawi, jaq bau wah sekaligus, ie jari bisoqan mandi, ie jari bisoqan nejis saq baruq. Nah, niki berbeda pendapat Imam Nawawi dait Imam Rafi'i. Laguq leq mbe taoq berbeda pendapat jamaah, papah nejis hukmiyah. Mbe kene nejis hukmiyah? Engkah naraq ambun, engkah naraq irapen, engkah naraq ruen. Tepeneq siq kanak misal oneq kelemaq. Muq galeng-galeng wantaq gerun, daraq ambu, daraq ruen, daraq irapen. Nani ye kene nejis hukmiyah. Araq aran nejis ainiyah, masih sipat mambu, ruen, irap. Napi lagi naq masih zat bende. Nah, niki teparan aran nejis ainiyah. Mbe taoqn berbeda pendapat jamaah, papah najis hukmiyah. Lamun menurut Imam Nawawi jaq mun engkah araq ambure sirap, baun wah sekaligus beniat mandi wajib, bareh dimin rasa awak siq aiq. Niki adalah aiq pandian niki kemudian sekaligus aiq isiq tebisuq najis. Laguq lamun najis ainiyah, najis saq berzat ya, menurut Imam Nawawi maupun Imam Rafi'i wajib doang tejuluq sediq niki jamaah, baruq temulai berniat mandi. Jamaah bini, jamaah bini. Ya. Bini pelungguh. Tawa nine. Nine jaq unin bau rembaan mun bini jaq. Kadang-kadang jamaah bini men dengan bini saq ben. Tiang jaq, alhamdulillah. Mangkin tok entamen 64 taun umur tiang, ndeq tang waken daitan sekali-kali tang niki tiang. Kadang-kadang jamaah bini men. Mu ini naraq daraq men niki bedeket kadang-kadang leq kereng terus berantos kance awaken. Nah, lemaq dimin mandi, jelas wah berantos niki. Engkah naraq ambu, engkah naraq ruen, engkah naraq irap, niki wah sekedar saq uwah kotor isiq daraq piranan. Nah, niki jaq baun dimin taq mandi wajib, sahajaq ku mandi wajib. Mandi men masih mandi wajib. Mandi nipas mati mandi wajib. Mandi junub masih mandi wajib. Baun tebeniat kene sahajaq ku mandi wajib. Ande taq kene mandi men sahajaq ku mandi men karena Allah. Ondeq taq persiq juluq niki, nah, menurut Imam Nawawi jaq areq bau nendeq. Laguq menurut Imam Rafi'i jaq dakaqn najis hukmiyah niki bisoq juluq mbe papan saq kotor piran. Nah, laguq lamun masih ruen meletak daraq niki. Nah, kemudian sahajaq ku mandi wajib. Oh, niki jaq Imam Nawawi maupun Imam Rafi'i ketuan jaq tunasin ndeq nesah. Wajib pade bisoq persiq juluq. Pedas ya, Mak, lagi? Kadang-kadang jamaah bini pelungguh yaq temandi wajib lemaq aru. Mu araq onos peneq bijen pelinggih. Bisoq juluq bije onos peneq bijen pelungguh, baruq tepandiang onos peneq selakian pelungguh. Arang girang meneq jamaah laki. Nah, onos peneq saq anu niki tanggih bisoq persiq juluq. Nah, baruq te. Bismillahirrahmanirrahim. Sahajaq ku mandi wajib karena Allah. Nah, niki jamaah mbe yaq teturut, mbe melen teturut saq due niki kanggo. Papah najis hukmiyah dakaq saq dendeq bisoq turut Imam Nawawi, mun temele turut Imam Rafi'i bisoq juluq. Nah, Imam Rafi'i niki jamaah bergelut, berkecimpung di dalam ilmu fikih, laguq bukan dia mengabaikan ilmu tauhid, ilmu tasawuf, tidak. Sehingga baun teparan beliau niki jari waliullah, ya kembe lantaran melalui ciri-ciri, melalui kekeramatan. Nah, tican keramat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala mbe ruen. Sebiniq wah enti jinang, sebiniq lumbar meken isiq Tuan Guru Imam Rafi'i. Aran mau dengan jari sebiniqan Tuan Guru jaq jarang mauq lemeken endah ya. Nah, di mana? Tijinang sekali meuleq-uleq carut, camut. Tahu aran carut? Camut, mbe aran camut? Bacu. Bacu. Mbe aran bacu, bedait poton idung kance serin biwih ni. Tajep, baru penanjuk. Carut, camut nyebeng. Mau selapuq mun timprak-timprak ya ape kenen kanak seni tumben lalu. Ape jaq aran kenen ya kamu? Iya wah munin. Ya. Iya wah ape? Aku jaq Orhan jari sebiniq tuan guru. Maraq ruen dengan tedagang ya ruen kunin. Dengan jaq selapuq nyeleng nyeliq kunin. Ya. Ape jaq kenen ni? Nu selapuq dengan betontang beteken. Oh. Sendung wah gitaq dengan beteken, begiwang, betondang, mu iya ndeq care tebeliang siq selaki. Oh, nu emas aran kenen. Iya wah unin. Enteh, lamun mele emas jaq jauq timbaq, jauq keraru. Seren caru camut nyebeng jamaah. Ite mele emas tesuruq tejauq keraro. Jauq keraro boyaq timbaq. Terpa masuk jamaah terus sampin bengkok-bengkok. Muto di tebekek jok sumur. Ane pentun timbaq ete. Nimbaq-nimbaq bengkok-bengkok jamaah. Dimin penoq terus nangkat. Siri atas, siri atas menah ruen. Dimin teleq-teleq ngangaq jamaah. Siq bengaq. Penoq timbaq niki siq emas. Ane, ape tie? Emas kaq tuan ni. Mangkin jaq bagus sebeng jamaah. Ampoq, mun araq jaq ampoq tangkat pentun. Pentun malik jamaah. Angkat. Kuat jamaah. Jangke penoq kerarun. Aneh. Ampoq. Penoq nuah kaq tuan kera. Oh, aneh lamun penoq jaq gelek. Lengker tali timbaq. Nah, lengker coba angkat. Kasaq. Nggih kaq tuan kasaq ta. Aran biase ite mun beleq angen tejaq dakaq berat. Aku mendar anget niki jaq dakaq ndeang ini tendeq kasaq. Ha, melaleng kane menu jaq lemone kasaq. Keponjok, ndeq kaq tuan. Dimin angkat perlu setengah, stop, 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 jore, lepas ya. Kembe kaq tuan, lepas julu. Lepas. Engen ne nane ari. Pilih. Mbe araqan aku dait emas tie. Artinya, lamun mele tetep bareng kance aku jaq tumpah malik emas tie leq sumur. Laguq lamun mele beseang kance aku jaq bait lah emas tie jauq. Ya Allah, den tao em pilih. Emas kaq tuan, kaq tuan emas, emas kaq tuan, kaq tuan emas. Ngoneq-ngoneq saq melengo. Jari apaq kaq bedowe emas, masih juaq kaq bekelin kance kaq tuan, jaq unin. Nah, sekedar untuk memperlihatkan kekeramatan doang niki jamaah, nggih. Araq kire-kire teq Sirajul Huda? Saq tao maraq niki? Nah, ie menunjukkan tiang pelungguh ndeq teman, tijan pangkat wali, nggih. Nah, lamun dengan ndeqman tijan pangkat wali, ulama-ulama ndeqman tijan pangkat wali, araq entan tijan siq Allah Taala. Napi aran niki? Teparan aran maunah. Napi aran? Maunah, pertolongan. Mbe ruen atau pengaruh caren ite. Lamun kepala desa merentah gotong royong 500, teperentah 15 suhut. Lamun tuan guru ngumumang jaq ndeq kene gotong royong jaq teberamal unin ketaon saq pekelin. Lamun tuan guru tenaq beramal unin, lamun pemerintah suruh jaq gotong royong unin. Ane mun tuan guru jaq ngumumang, lemaq aru jamaah, bini laki tiang iring kerise rurung niki uleq timuq. Mudah-mudahan ndeq jaq bau 2 jam, mana-mana sejam. Masih saq usik-usik irus niki. Son takaq ember kocet jamaah tanggi dateng. Niki napi aran jamaah? Maunah. Unin paran. Napi? Lamun batur siliq balaq jaq, coba tedok-tedok, coba ida ngurdi ben, remor. Nah, coba tuan guru silaq jamaah bini lamun pelinggih jaq ngeraos jaq nemik tiang jadi pendengar. Tedok tesuruh jaq jamaah tanggi. Nah, niki aran maunah. Nah, laguq leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah senamian tanggi. Isra Mi'raj niki termasuk mukjizat yang nomor 2 sesudah Quran, yang tidak mungkin bisa ditandingi oleh siapapun. Lantaran mukjizat saq tebeng para nabi niki disesuaikan oleh Allah, napi kegiatan dait napi tao enceket tao kaumen. Lamun kaum Nabi Musa laeq jamaah tao kecerdasan ilmu seher. Taon piaq tali, talin sampino baun taon piaq jari ulah. Nah, niki kekaoten. Nah, tebeng Nabi Musa saq ndeq bau tetandingi napi, tunjangan bau jari naga. Nah, mangkin disesuaikan. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat napi to ceket embe entah kecerdasan, kepandaian teknologi saq berlaku mangkin niki jamaah. Araq jengken tao taek dengan ojok bulan. Napi aran niki jamaah? Apollo. Tao taek ojok bulan. Luar biasa. Laguq sai tao taek ojok langit saq kepitu? Ndeq naraq bau, ndeq bau kalahang Rasulullah jamaah tanggi. Niki disesuaikan mukjizat yang diberikan. Nah, laguq nomor 2 niki Isra Mi'raj, saq pertame jaq mukjizat Rasulullah adalah Al-Qur'anul Karim. Nah, lamun Al-Qur'anul Karim ie ngajahang tipaq tiang pelungguh senamian dengan secara langsung, badaq tiang pelungguh ne salaq, ne solah. Lamun Isra Mi'raj, hikmahnya kita ambil adalah pelajaran mengajarkan kepada tiang pelungguh melalui tamsilan-tamsilan, perumpamaan-perumpamaan. Sehingga lueq saq mumpanggihin siq Rasulullah leq dalem perjalanan. Waktun Isra Mi'raj, waktun Isra jamaah, beberapa yang ditemukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai perumpamaan contoh. Leq Isra, leq Mi'raj jamaah, saq pendait Rasulullah leq atas langit saq kepitu lueq masih. Antara lain, niki ndeq sekeq. Antara lain, kenyeken saq berangkat Rasulullah sendeqman dateng Palestina, leq langan macem-macem adang Rasulullah. Tadang sekali siq Rasulullah, tadang Rasulullah jamaah oleq kanan, "Ya Muhammad, anzirni as'aluka." "Eh Muhammad, coba antih seberaq araq uning kiaq beketuan." Laguq los doang. Lanjut, ndeq mele meruh. Nah, maraq unin dengan saq kedue rari nu. Kami ini bertiga, berempat bersama dengan ini. Lanjut. Ganti, lanjut, ganti, lanjut. Enggak doang terbaik kita gitu. Malik ente stop oleq kiri. "Ya Muhammad, anzirni as'aluka." Care indeng doang siq Rasulullah, malaikat Jibrail bebase, "Lanjut. Ndeq mele meruq." Malik kentadang siq dengan nine, jangken nyereng tesiq inges. Pire bae pade? HP doang boleh kasih. Mutadang isiq sekeq dengan nine luar biase kinges. Jangken tenyereng siq inges. Mau jauq ke kembang. "Ya Muhammad, anzirni as'aluka." Eh, Muhammad, antih seberaq doang araq uning kiaq beketuan. Eh, ndeq rungu siq Rasulullah. Nah, wahan saq selesai baruq metaken Rasulullah tipaq Jibrail. Napi saq oneq niki? Nah, saq pertame saq ngempoh oleq kanan niki, ie panggilan oleq dengan Yahudi. Anden pelinggih dendot betelah oneq jaq selapuq wah kaum umat pelinggih jaq beragama Yahudi doang. Untung pelinggih saq ndeq ketungkulan. Ndeq doang ketungkulan Rasulullah, malah araq umat Rasulullah saq mangkin niki masih beragama Yahudi. Nah, saq oleq kiri niki jaq sai? Nah, ie niki jaq panggilan orang Nasrani Kristen. Anden de mero ketungkulan oneq, berarti yang ketungkulan selapuq umat pelungguh yaq beragama Nasrani Kristen. Untung pelinggih ndeq. Nah, ndeq nendoang ketungkulan Rasulullah. Toh itu juga tidak sedikit umat Rasulullah yang beragama Nasrani. Nah, lamun dengan nine saq inges laloq niki jaq sai? Nah, niki jaq ie gambaran oleq dunie. Yo. Ye kembe pun naq tegambaran siq dunie? Oh, lantaran maraq kebecat saq ketungkulan dengan mame isiq dengan nine inges. Maraq niki kebecat ketungkulan manusie isiq dunie. Silaq bae jamaah tanggih. Nah, silaq lamun ngome jaq kawen tenanjek oleq kelemaq jengke galeng. Lamun ngaji oleq kelemaq jam 8 jengke galeng jaq silaq lalang seberaq kerise penyelepean. Ampun ndeq man saq ngoneq lalo. Tipaq tesugun meneq, macem-macem jamaah. Kebecat jamaah tanggih ketungkulan siq dunie. Coba teboye main bal jamaah saq girang main bal, oleq kelemaq dikat oleq galeng niki jengke serep jelo kawe. Becat ketungkulan. Araq liq TV sinetron saq luar biase hebat, jero mati dende betelah. Nah, meno endah jamaah laki maraqan saq becat ketungkulan siq dunie, ie becat ketungkulan siq dengan nine inges. Nah, ya, pun tumpameang dengan mame maraq misal jaran pengoros. Berembe jaran pengoros? Berembe-rembe kelelah. Pokok bedait kance jaran nine pasti ngerengeh. Silaq bae ande beselewan. Kadu jaran pengoros nih ya jadi cikar niki tanggih. Nah, terus beselewan kance jaran saq nine pasti ngerengeh. Jaran niki kenen tiang. Nah, maraq niki tanggih dakan jaq toaq dengan mame. Wantaq ndaraq bungkadu laguq sok beselewan kance dedare inges paye bae saq joraq-joraq jamaah tanggih. Becat ketungkulan. Mune ya hadang Rasulullah jamaah. Dakaq nu ndeq mele betelah. Lah, ndeq ite tadang siq dengan nine maraq niki kinges aro ketungkulan te jamaah. Nggih. Nah, niki antara lain saq mun panggihin siq Rasulullah waktu saq Isra. Waktu Mi'raj berembe? Lueq saq mun panggihin. Araq mun dait siq Rasulullah panggihin siq Nabi sekeq kokoq. Kokoq niki jamaah aiq luar biasa kemeneng. Kemudian manis, lebih manis daripada madu. Tahu darah madu? Darah madu. Nu saq manis nu kenen tiang. Namun madu pait ya, iya saq ndeq demen laloq siq dengan nine nu. Madu doang aran nu. Lamun ndeq naraq campur-campuran, tanggih madu niki mun asli manis. Kemudian kesejuk kemen lebih men daripada salju, daripada es. Mun sengih endah lebih sengih daripada kasturi. Rasulullah metaken malaikat Jibril nunasang, "Untuk sai kokoq saq mene laloq kemeneng?" Ie tesiepang laiq umat pelungguh saq girang bace selawat leq dalem bulan Rajab. Alhamdulillah. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi ma qad wal ali wal ashabi man qad. Jadi, sejelo semalem pire kali bace selawat jemaah bini? Jamaah laki pire kali tebace selawat jelo semalem paling kurang? Nah, ndeq wani endang. Pire? Demen sembahyang saq empat rekaat ataupun telu rekaat, due kali tetahiyat. Tahiyat awal, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tahiyat akhir, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Asar due kali, Zohor due kali, Isya due kali, Magrib due kali, Subuh pire kali tetahiyat? Nah, berarti paling kurang siwaq kali. Paling kurang. Niki dalem sembahyang doang. Napi lagi malik jaq tentuk isiq sembahyang sunat. Ni saq wajib doang. Besunat doang jamaah bini? Besunat deh. Saq ndeq manyoboh besunat. Malik mangkin kadang-kadang sebelum Zohor nyunat, sesudah Zohor nyunat, pire kali ente bace selawat jamaah. Harap tiang pelungguh ite sadangan. Amin. Nah, tembus cerite aran mangkin. Lamun tiang nggak becerite seet, turu medulu dari awal sampai akhir jaq. Insya Allah jangke Selase muri tu nak bis balik tiang. Oleh karenanya, tejeneng nyontlak-nyontlak julu, nggih. Tengirin bait hikmah. To jamaah, leq Baitul Ma'mur aran leq atas. Masjid atau Ka'bah malaikat. Penghuni malaikat saq leq langit jamaah tao entawap leq Baitul Ma'mur. Lamun dengan lalo haji leq Mekah jamaah tao tetawap leq Ka'bah. Papah jamaah Ka'bah niki kance Baitul Ma'mur. Leq atas. Leq lawang langit saq kepituq. Leq deket Arasyur Rahman. Leq deket lawang surge to muq panggihin siq Rasulullah Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenyeke lalon tokon leq kursi emas. Kursi emas, ndeq kursi maraq niki jaq. Lekok-lekok nih, niki. Kursi emas. Ndeq kursi dengan Jawa jaq. Kursi emas tulen. Muq kenyeke beselanggah niki leq Baitul Makmur niki tiring isiq maraq niki kaum. Araq mun serminang siq Rasulullah jamaah senamian tanggih putih-putih maraq tan pakaian ariq-ariq niki. Araq njaq di awak niki bejelepok-lepok birang. Nah. Ndeq keruan tao betelatak-latak. Nah, muq besalam Rasulullah tipaq Nabi Ibrahim. Konteq cerite jamaah. Ya Rasulullah, ya Muhammad, sampeang salam tiang tipaq umat pelinggih. Ite tipan kirim salam jamaah Nabi Ibrahim. Adeq genem-genem betaletan. Lantaran leq surge, tanaq surge ie subur. Muq ie galuh endah. Ndeq maraq leq dunie, dakaq taq mele betaletan. Totaq betaletan kadang-kadang dia ada. Selapuq de bedoe bangkat jamaah laki? Dah? Jamaah bini selapuq de bedoe bangkat? Kepuri selapuq bedoe kepuri? Bangkat jaq ndaraq, kepuri jaq rame. Lantaran ie subur, deq sok engkawe besiq galuh tanaq surge. Napi yaq jari taletan? Nah. Lamun tebetaletan mangkin jamaah, to tiaq panen lemaq. Napi jari taletan? Paje tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sekali tucap tiup lolong kayu di dalem surga jamaah. Due kali tucap, due kali lolong kayu tiup. Nah, mun lueq tan tebetaletan, lueq yaq tepanen, maraq tan leq dunie. Dengan saq betaletan, kebon bangket nggaluh, lueq taoq yaq panen, kediqan jaq taletan, kediqan jaq bau. Dengan saq ndaraq taoq betaletan, ndaraq taletan jaq, nah, piaq bau. Nah. Nah, muq araq dengan saq putih bersih pakaian. Araq jaq araq saq burik-burik, bireng, macem-macem ruen. Nah. Nah, saq bermacem-macem rue niki jamaah, tures lalon mandi di sekeq kokoq. Kokoq niki teparan aran kokoq rahmatullah. Malik jamaah ndeqman bis ruen saq araq tong kotor-kotor niki bireng-bireng malik mandi di sekeq kokoq beraran aran nikmatullah. Masih naraq taoq bireng-bireng malik ke mandi di sekeq kokoq beraran aran kokoq syaraban tahura. Napi aran jamaah? Nah, telu tok mandi. Nah, di minah tures rate puteq bersih. Ngunasang Rasulullah di malaikat Jibril. Napi niki? Nah, saq puteq-puteq bersih niki, ndeq susah lalo mandi, pakaian bersih, mu inges, muen puteq maraq ruen kertas. Saq asli ampoq niki, ndeq maraq mangkin jaq kadang-kadang, paran kejaq tetu ye uleq, selung ye uleq ojok kubur. Paran kejaq tetun puteq, selung puteq isiq maq ruen tepung teri tipaq begang ruen. Angkaqne ariq saq bajang-bajang mun mele taoq dengan nine inges dait ndeq piran teboyaq. Saq baruq ngase. Nah, keruan mah ruen niki jaq jamaah tanggi. Nian nini, ndeq inges doang ruen siq teleq niki doang siq tetampen jamaah due sekok. Terus ne bulu maten tekembeq jage. Celenggit-lenggit, wong bulu maten keras, pokoknya. Nah, ye dengan saq puteq bersih niki, ndeq nuah kotoran iman isiq dose. Manusie saq genem, rajin ngaji, ibadah. Mule samping saq rajin ibadah, ndeq care girang gawe maksiat. Nah, niki ye saq puteq-puteq. Nah, niki jaq sai saq betangkoq, napi aran ruen pakaian dait ruen awak ndeq keruan toq bireng-bireng, baruq mandi telu kali. Nah, ie ne jaq girang ngaji girang, ngomeh girang. Selapuq toq girang. Besiaq girang. Mun tesiliq siq semame girang nontoq, girang masih. Nah, laguq uwan saq girang araq dose salaq jamaah becampur antare amal ibadah dait dose salaq. Laguq uwahan niki bertaubat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tampunang siq Allah Ta'ala dose salaq. Di mana tampunang bersih. Nah, sangkaq jamaah dengan di dalem nerake niki macem-macem. Araq dengan saq jangke 1 jute taun, kemudian bekedek jamaah tanggih. Ndaraq kurang oleq 8.000 taun, ndeq naraq kurang. Sekode-kode dose 8 jelo, saq sejelo eraq 1.000 taun mangkin. Nah, lamun ndeqman tampunang siq Allah Ta'ala, nggih. Nah, dimin wah yaq gae kire-kire tutuq jatah saq yaq ndot di dalem nerake, benyanyi ni si nerake niki. Aneh. Taun benyanyi dengan isi nerake ceket. Napi unin benyanyi jamaah? Ya Hannanu ya Mannanu malaikat Zabaniyah, manik Allah Ta'ala, ya embe toq naraq sedan suaran empoh-empoh aran kaku. Ya Hanan, ya Dayan niki nama Allah doang jemaah. Teteliti-liti selung liq dalem nerake tao. Montang kit teboyaq jemaah. Liq dalem awuk-awuk saq dalem nerake jemaah. Teboyaq-boyaq selung nyeleng kocet. Maraq unin batur base lauqan sekediq maq entet-entet nyeleng. Taoq ndeq aran entet-entet? Oh, saq nyale-nyale. Maq entet-entet. Iye, selung jaq oleq sugun suare jamaah. Nah, niki napi jamaah, iye cahyen iman saq ndeqn tebani isiq nerake. Ndeq niniq kotong niki jamaah. Iye ampun bemanik Nabi, "Yakhruju minan nar man kana fi qalbihi misqala dzarratin minal iman." Iye sugun doang oleq nerake dengan saq araq di dalem aten maraq kebeleq keningu aran wayen kebeleq iman. Lamun mate beleq iman, wajib nyaq sugun. Nah, laguq mun tekene wajib nyaq sugun, berarti wah ndiq dalem. Bekedek juluq to jamaah. Jorak-jorak tangge. Nah, mun beterus tepandiq liq kokoq saq baruq niki jamaah. Timaq pandiq liq sekeq berue maraq ruen manusie. Nah, eraq tesuruq nane tame jok dalem nerake. Oh, lamun maraq ruen niki, ruen kaji jaq araqan kaji tulak ojok nerake, araq baruq sugun, mele naq tulak. Ndeq tiang semen dengan keputeq bersih solah, muq tiang doang ngaq lain dengan, andang dengan. Oh, malik ke tepandi di sekeq kokoq saq nomor due baruq niki, saq pertame rahmatullah, saq kedue nikmatullah. Nah, di minah tepandi to jamaah mun tangkat berue manusie mangkin jaq pade. Cuma araq liq lakar niki jamaah betulis, "I'taqun minan nar." Baruq bebas uleq nerake. Baruq sugun uleq nerake. Ndeq niniq nyedi niki jamaah tangge maraq sampi mun tanu liq tongken niki, tecap niki jamaah ndeq niniq nyedi siq aiq niki. Oh, lamun naq masih merek kaji niki jaq. Dong bareh demi kaji ani berusuh. Ite doang ngaq tetijuk, ndeq tiang semen. Malik ke tepandi liq kokoq saq nomor telu, syaraban tahura. Di mene tepandi popoq to, muq telang niki jamaah, ane tame mun celolot tame jamaah. Pade ruen tandaq dengan saq baruq sugun uleq nerake, di dengan saq ngoneq tanggih. Nah, mudah-mudahan liq tiang pelungguh senamian jamaah tanggih, ndeq taraq jaq pade bersih uleq dose salaq. Laguq mudah-mudahan tan saq girang ngaji niki, baik laki bini maupun rare anom lingsir bajang, mudah-mudahan ie dengan tampunang dose salaq siq Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Nah, jamaah niki saq bau siq tiang sampeang, bau siq tebait hikmah. Maraq atur tiang saq oneq tanggih, lamun teteq bengek jari cukup waktu tanggih. Mudah-mudahan di kali-kali lain terus tiang ngiring malik bedait. Mangkin bulan Rajab, bulan tanggal Syaban, terus Allahumma barik fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Mudah-mudahan tiang pelungguh tekican berkah segala-gale. Umur adeq berkah, rezeki adeq berkah, kesehatan adeq berkah, segale-gale berkah. Liq dalem bulan Rajab, dait bulan Sya'ban, dait mudah-mudahan tepanjangan umur, jangke tebedait, dait bulan Ramadan. Jamaah senamian tiang wantah niki, ya buka tulis tiang, kaleng beleq wah niki, kurang dait lebih, tiang tunas maaf, beribu maaf. Matur tampias intan pelinggih desa masih pirengang atur tiang, muq tetutup sareng sami isiq tiang ngiring berdoa. Mangkin selesai te bedoa. Saq gadingan telekung jamaah bini. Sembahyang niki tanggih biasang diriq bilang pengajian adeq tejauq. Jauq. Kesalatan telekung bila perlu lamun terlalu nyongkol endah jauq telekung. Dong ndeq kemareqan asar, nyodok-nyodok sembahyang to tanggih. Nah, laguq mangkin, lamun tedateng ngaji toq tabot jauq telekung goyokan, dengan saq lalo nyongkol tanggih. Nah, lemaq jaq biasang diriq jauq salatan mauq berjamaah solat Zohor selesai niki baru bubar, nggih. Nah, mangkin sai saq gadingan pesalatan jamaah bini, jamaah laki ndeq susah jauq telekung lamun nie jaq, nggih. Nah, silaq ngiring solat berjamaah sareng sami. Niki selesai tiang ngiring berdoa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika minal jubni wa na'udzubika minal bukhli wa na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Rabbana taqabbal minna salatana, taqabbal minna salatana, taqabbal minna salatana, wa qiyamana wa ruku'ana wa qu'udana wa sujudana wa sa'ir a'malina wastajib du'aana kama wa'adtana ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.